La ropa de famosas. Se llama Demi Lovato. Es cómica, baja y bonita. Llevan pantalones negros. Llevan un vestido rojo y azul. Lleva camiseta blanca y negra. Se llama Nick Jonas. Es castaño, bueno y joven. Él lleva camiseta blanca. Llevan un pantalones cortos grises. Llevan zapatos blancos. Se llama Beyoncé. Es alta, cómica y castaña. Él llevan zapatos negros. Llevan una camiseta blanca y negra. Lleva pantalones cortos negros. Se llama Dylan O'Brien. Es joven, castaño y simpático. Llevan los jeans azules. Llevan una camiseta roja y azul. Llevan una camiseta blanca. Se llama Selena Gomez. Es castaña, bonita, buena. Él llevan camiseta blanca. Llevan los jeans azules. Llevan los zapatos negros.